Ni nan htoi 2024 ning hpring February 4 ya laban 7 na, 93 ning hpring mung shawa rawt malan hpawng nhtoi hpe, hpawng lamang hpe, ndai nawku jawng gaw hpaw hpang wa na hkru re ga ai. 90 Kaw na woi awn ai hte e, dai na dai kalang mi bai, anhte 63 ning hpring rawt malan nhtoi masat nhtoi hpe anhte matut na galaw sa wa na rai ga ai re. Nang shaman ya rit ngu nna, anhte a ahkying aten lamang mahkra hpe shawng nnan, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu mying nsang hta e anhte akyu ra hpyi ap ga ai, hkap la shaman ya rit, atsawm Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju de, yawng naw, ga. Chyu sa! Wunpawng mungdan, myu sha tawng hkawm e, hkungga jaw! Dawng, myu de mungdan a matu, asak ap nawng lai wa sai, ningbaw ningla ni hte share shagan ni yawng hpe, hkungga jaw! Dawng, anhte rau sha, myu sha tawng hkawm hkung e hkawn ga. Majoi shingna, Wunpawng Wunpawng rai nga, Htingnu dingsa Wunpawng mung, majing rai nga, Ji wenyi a wunli, Madu Yesu Hkristu ai, anhte gaw, anhte hta, anhte saw, anhte ra, n htum n mai hkra gaw, mungdan htum dingsa hkum ring nga lu na. Dai ni anhte online ntsa gaw, anhte KNO hpe amyu myu jahpoi sawng ai lam ni nga na re. Grau nna KIO, KIA hpe i jahpyak ai ngu na tsun ai lam ni nga ai. Dai ni anhte atsawm sha myit yu ga, anhte KNO ni gaw woi hpaw ai mung, ginjaw salang ni, dai ten kaw na ginjaw salang ni, yawng myit hkrum nna, maigan kaw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a mung sa lam ni hpe nanhte KNO ni woi awn na galaw sa wa mu, ngu nna, ginjaw kaw nan myit hkrum nna woi hpaw bang dat ai uhpung re. Dai re ai majaw, dai ni ten du hkra i, anhte KIO, KIA uhpung kaw na i, ga garan mat wa ai lam ni i, sum machyi hkra anhte n galaw ga ai ngu, anhte labau kaw ma n mu ga ai. Shanglawt asuya i, uhpung rawt jat galaw galu kaba wa hkra anhte KNO ni maga mi hku na galoi mung tsap taw nga i, anhte moi n nga mat sai, Duwa Hpung Wung La rawng nga yang i, laknak jang rung byin wa na matu mung, anhte madung shakut wa re ngu. Dai ni anhte KNO uhpung ni gaw, ya na majan byin wa ai ten hta, 2011 ning majan byin taw ai ten hta rai timung, anhte mi nga ai UKA hpyen la sumsa hpe, dai ni kaw na gaw anhte i langai sha hpyen madung hpe jawm gasat na ngu na anhte gaw n-gun ja hkra pawng ai sha nga ai ngu. Anhte galoi mung KIO, KIA asuya hpe i n-gun yawm mat hkra, hpoi mat hkra, n jet hkra galaw lam, dai ni du hkra sep kawp n nga ai ngu na, anhte nu wa jinban ni hpe e chye shangun mayu, matut galoi mung nga na n re i, anhte KNO gaw, grau nna anhte maigan kaw du ai rai timung, anhte salu salat hte tam da ai gumhpraw kachyi mi sha rai timung, dai ni du hkra anhte karum taw nga i, ayan anhte matut mung karum na sha re. Dai ni anhte nang kaw salu salat hte tam anhte a ja gumhpraw grai manu dan ai. Hpa majaw i nga, anhte a salu salat gaw tam da ai gumhpraw re ai. Anhte maling i lamu ga ni hpe jahten na lu da ai gumhpraw n re. Masha ni hpe masu magaw na lu da ai gumhpraw n re. Anhte lu da ai gumhpraw lap ni gaw grai san seng ai, Karai Kasang man gaw mung san seng ai hku re ai. Dai majaw anhte i salu salat hte tam da ai gumhpraw hpe, dai ni du hkra anhte Ya, nu num ni mung woi awn na i, shata mi 3000, anhte galoi mung sa ya tam lam gaw i, ndai gaw anhte a ja gumhpraw gaw, grai san seng ai ngu, ndai buga kaw nga ai kanu kawa ni hpe mung chye shangun mayu ai, manu shadan shangun mayu ai, hpa majaw i nga ndai gumhpraw gaw anhte salu sadat n-gun hte, i, gade a myi bwi si man lawm ai, gade a hpe mung su gaw na lu da n re re majaw, dai majaw dai ni hta mung shakut taw nga anhte nang kaw nga ai nu num ni mung i, kadai mung le i, ya hta anhte Japan kaw nga ai KNO ni, anhte amyu sha ni mung, nding re, rawt malan hkrun lam kaw e, jut shara mi kaw anhte shanglawm taw nga ai, shakut taw nga ai re. Dai majaw, anhte myit n daw ga i, anhte n law ai rai timung, matut na shakut ga, ngu na tsun mayu hku re. Hpang jahtum hku na gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng maigan Japan mungdan kaw anga dingsa, ndai rawt malan myit masin, rawt malan ai nhtoi ni hpe anhte galoi mung matut manoi galaw sa wa na re ngu, anhte a mali hka lui nga dingsa, anhte a rawt malan myit masin gaw galoi n htum ai ngu na tsun nna hpungdim dat nngai law, yawng hpe kachyu kaba sai. KIO ပင်ကျော် ကနာ ရှမ်းတွေက ရုံး လိုက်ကား ပရူရှန် ရှမ်းတွေ အစိုးရတဲ့ ဆရာငယ် လိုက်ကား ဟာဖို့ tara shang shapraw ai laika mahkra gaw, ndai kazik lawm ai i, wora gaw, Jinghpaw gumrawng gumtsa mungdan, Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan nga na shanhte awm dawm ladat hku na shanhte lang da re. Ndai rum kazik la, rum hte seng na laika shapraw ai ten gaw, tara shang lang kazik re ai ndai gaw, anhte yawng chye ai i. 91 ning, shawng ningnan na rawt malan hpang wa ten gaw, anhte awm dawm shanglawt hku na hpang wa ai, dai ya hang tsun sai i, Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan hku na anhte gawde hpang wa re, rai timung, 75 ning ningbaw kaba TOC Zau Seng Ni n nga mat wa hpang e i, htat sum mat wa hpang e, salang kaba, ningbaw kaba Marang Brang Seng bai woi awn ai ten kaw na, awm dawm kaw na madang shayawm nna, Federal Ninghpawng mungdan gawde na madang shanyem let, dai kaw na ningbaw kaba Brang Seng a hpang e, ningbaw ni langai hpang langai i, Brang Seng a hpang gaw, ningbaw kaba Malit Tut Zau Mai, ningbaw kaba Mung Tu Jai, ningbaw kaba Sawng Hkra ya, ningbaw kaba Npan La-au du hkra, ningbaw ni langai hpang langai i, shanhte galai wa tim ndai hpang na ndai Federal hte seng ai ndai kap, shanhte na Ninghpawng mungdan gawde, Federal Ninghpawng mungdan gawde na ngu ai ndai gaw, matut na lam daw nga hku nga. Dai rai majaw gaw, dai ni, 63 ning ngu ai ndai rawt malan hkrun lam hta anhte bai yu ga ai, yu dat yang gaw, anhte Wunpawng amyu sha, amyu lakung ni mahkra e hta mung, woi na Wunpawng kunhku shagu hta mung, ndai rawt malan magam bungli hta, lam amyu myu hku na e, shang lawm shak lai wa sai ni hkrai re, nkau mi nga nta langai kaw na e, marai gade mung shang lawm ai ni nga ai, ban lahkawng masum shang lawm ai ni nga ai. Ning rai shakut wa ai ten hta, rawt malan jan a majaw e, asak sum hkrum mat wa sai ni anhte, 63 ning ngu ai ndai, 63 ning ten laman hta, marai gade hte mat wa sai e, anhte amyu sha ni n law la ai, hku na rai timung, dan ai majan, rawt malan a majaw, tatut laknak laknak malan timung, seng ang ai hku dum nta mare buga masha ni hpe hpyen ni gaw, zai ladat amyu myu hku na zingri, rim zingri sat ai zawn rai ni, mahkra gaw rawt malan hte seng na htat sum ai i, asak du gaw sum hkrum ai ni hkrai rai nga. Matut na mung ning rai, dai ram, ya 63 ning rai sai rai timung, 64 ning ngu ai shawng lam hta anhte matut na ndai rawt malan a majaw, rawt malan a matu anhte asak du gaw gade naw sum hkam ra na, gade naw machyi hkam ra na ngu dai gaw anhte n lu tsun ai le i? Aran gaw naw bang ra na nga, ya, dai ni na ten hta, moi gaw anhte Jinghpaw ni hkrai, kaga amyu gaw sang i, rawt malan ni hkrai galaw ai zawn rai timung, ya dai ni gaw Myen ni du hkra gumlang wa sai rai, dai ni na ten hta gaw, myit hkrum na yawng tat n-gun kaba dat na, shang lawm na, mi na npawt anhte e awm dawm, Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan ngu ai awm dawm shanglawt lu ai du hkra, dai ni na ten nga dai bandung de bai yaw shada na anhte matut na sa ra na re ngu na, wa ra a, matut na awm dawm sha n lu dingsa gaw i, matut na naw galaw wa ai hkying ten ni hta mung, anhte myit hkrum nang rum hte matut na jawm shang ya myit, ngu na yawng hpe i, dai ram mi, rawt malan nhtoi hte seng na, dai PowerPoint hte tam dun ai lam hpe hpung dim yu hku rai, grai chyeju kaba sai. shawng na, ngwi pyaw lu hkra grai shagun na, jam jau ai myu sha ni a, prat shawng na, ngwi pyaw lu hkra grai shagun na, shang nawt ai mungdan hpe ngai matu mayu hkra, nye salum gaw nang na rai nga, jam jau ai myu sha ni a, prat shawng na, ngwi pyaw lu hkra grai shagun na, jam jau ai myu sha ni a, prat shawng na, ngwi pyaw lu hkra grai ap nawng na, ngwi pyaw lu hkra grai shagun na. Wunpawng mungdan hkungga jaw, Wunpawng mungdan a matu asak ap nawng mat la sai share shaga ni hpe hkungga jaw, KIA, KIO hpe hkungga jaw. Dap ba 108 hpe hkungga jaw. KIA hte 108 hpa sha ai rai? Lam hkawm n bung ma ai ga. KIA ni gaw lagaw de hkawm nna, 108 ni gaw lata de hkawm ai i taw. 108 gaw awm dawm da. KIA ni gaw hpa re chye mayu n rai? KIA ni gaw hpa baw rai taw? KIA ni gaw moi shaning 60 ning jan gaw, awm dawm, awm dawm lu, aw ge be me. အခုကျတော့ မမဆောင်းလိုပဲလေ၊ အောမ်ဒွမ်လိုလို၊ ဖက်ဒရယ်လိုလို၊ ကိုယ့်ဟာကိုယ် မသဲကွဲဘူးရယ်။ Federal gaw tuk sha ai baw i, jaw sha ai baw i? Federal ngu ai gaw, ငပိရည်ထက် တို့ရှား ai baw re. ပြည်ထောင်စု ngu ai. ပြည်ထောင်စု she le, ပြည်ထောင်စု. E, dai ပြည်ထောင်စု kaw jawm rawng nna she, moi nji dwi, Aung San wa e, masu ahpyawp mat wa ai, ဗမာတစ်ကျပ်၊ တိုင်းရင်းသားတွေ တစ်ကျပ် nga, dai gumhpraw lap ni hpe lu la na shadu nna she, Myen ni e dung u ngang dung, rawt u nga yang rawt rai na he, tiri pyan hti hkan hpat boi ngu mung la rai na e, တစ်ချက်ခုတ် နှစ်ချက်ပြတ် rai ma ai ta. Dap ba 108 ni gaw awng dawm gara, gaw taw gara gaw. Dap ba 108 ni gaw, moi ji woi ji wa ni lu tawn da ai, Sam mung, mung myit sinli ga, Kachin sub-state n mat mat na matu, ngang grin na matu hte, Wunpawng myu sha ni, Wunpawng mungdan yawng hkra, shanglawt lu na matu, awm dawm lu na matu, shanglawt n lu, dingsa n lu, dingsa at tawt na ta. Anhte myu sha ni gaw, gara de hkan rawt na rai taw? လူအခွင့်အရေး အပြည့်ပဲ ကာမတဲ့ ခံမှု Ga, an nau ni n law la ai ngu yang, ya, zang a yai wa maw nga ai. Mungdan de ngam nga ai Wunpawng myu sha ni, mungkan shara shagu de chyam bra mat wa sai Wunpawng myu sha ni, an nau ni n law la ai, Myen hpyen na sumrat a majaw, Tawng Korea, Myauk Korea zawn byin na maw sai, ndai zawn n byin na matu, an nau ni ya jang jang dinghku dup ra sai, ngu nna ndai shara kaw na ndau shadum dat ga ai law. E, agu la ba la, hpa mung galaw nga a ta? N kung n kang rai na. Nai hkai nga nngai we e, le lu u ga na hpunau panau ni ju jaw na matu. Agu la ba la, asak kaba sai, pinsin la ram sai, sak ram ai ramma ni hpe lahpa galai na hpyen sanu. Lahpa galai da ya na ngu na tam ai wa mi she, sha chyi daw nye. Wunpawng ramma ni shanglawt hpyen la n kam la na ta, htaw mungkan de hprawng ma masai ta. Agu la nanhte shang chyat woi chyat taw nga ai gaw, hprawng ai ni mung hprawng, ngam ai ni hpe shara jaw na, agu la le nta de kashu wa woi na hpyen sanu. Htaw, နွေဦးတော်လှန်ရေး ngu ai hpunau ni, Chetkin Project, Myetkin Project nga na, gang hkau ntsa hte, hkumbawp she lu lu rai na, nau sung daw ngu ba dwi hpyit taw pyi daw, taw America ma, စတိုးဆိုင်တွေ၊ အိမ်တွေ ဝယ်လိုက်ကြကုန်ပြီတဲ့ဟေ့။ ငါကတော့ အဖိုးကြီးဆိုပေမဲ့လေ၊ နင်တို့ကချင်တွေ ရှောင်တော့ ဒီရဲ့ပိုက်ဆံကို ကမန်အုံအရော့ကောက်ရယော။ မာနီ မငြင်းလေ။ ကုန်းလောပါကော ငှက်တစ်ကောင် ပစ်ချပြီးမှ ကင်စားပြီးပြီလေ။ အောင်ပါကြောင့် နောက်ကိုတက်လာတဲ့ ဂျူးတစ်ကောင်လည်း ပစ်ချပြီး အခြောက်ကြော်ကြော်စားပြီးပြီ။ ဟော မနေ့တနေ့ကမှ လတ်လတ်ဆတ်ဆတ် နံဖက်က ပြန်တက်လာတဲ့ ငှက်တစ်ကောင်လည်း ပစ်ချပြီးမှ ကချင်ချက် ချက်စားပြီးပြီလေ။ Hpati rau le, အခုလာလို့ အားကျပြီးလေ ငှက်တစ်ကောင် ပစ်ချပြီး ပလဘောကြီး ချစ်စားကြပြီးပြီတဲ့။ ကဲ ညီနောင် နုကြည်တို့ရေ၊ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ပြည်သူလူထုကတော့လေ ငှက်ကင်ငပိရည်ကျို စားချင်ပါတယ်တဲ့။ အဲ့ဒီသတင်းစကားလေးပါရင်းနဲ့ ကိုယ်ကတော့ အဖိုးကြီးဖြစ်သွားပြီဆိုတော့လေ ဘုရားသွားကျောင်းတက်ပြီး အိမ်ပြန်ပြီးတော့ မြေးထိန်းဖို့ရာ ပြန်ပြီဟေ့။ ဘိုင်ဘိုင်။ ဘာမှတဲ့ငါမစဲ။ Sha ni a rawt malan hkrun lam, saban ni pyi hpring hkyen sai le, yak hkak jam jau ai mung di ma sai. Dai hta lai hkam jan na zawn n nga sai. Shang lat lunggun bu mayu sai. Dai hta lai hkam jan na zawn n nga sai. Shang lat lunggun bu mayu sai. Shang lat lunggun bu mayu sai. Padang lap gaw Yehowa Karai Kasang chyu sha rai nga ai, nga na mungga wa ai hte maren, wa e, dai ni, myu sha ni shawng lam ndai zawn na, bai taw hkyit la nna, lam shagu hta ya hkungdaw mungdan shagu hta simsa lam hpe gaw gap nga ai, Yesu du hkri salang ni mahkra ntsa, shanhte myit masin kraw lawang hta, Karai Kasang yu htung yu hkrat nna, shanhte galaw ai tsun ai ga ni mahkra, mung up ai asuya ni hte mahkri shawn nna, lam shagu hta e, shanhte tsun shaga ga gaw, Mawshe Arun ni tsun shaga ga, tawn, Karai Kasang wa, myit kumla gadut nna lam shagu hte hta awng tsang hkrang shangun lu ai chyeju akyu ra jaw ya myit ga, ngu na akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai sumtsaw sumtsaw mungdan de shanu nga mungdan shagu hta, dai ni na hkying aten ndai zawn re hpe myit dum nna hkying hpyi ai shaloi, ya ndai Japan mungdan kaw shanu nga ai hpunau ni, hpung hpawng ni hku na mung, ndai zawn na chyeju shakawn ai lam hte n-gun la lam hpe law nga ai, daw jau ai, ndai mahpung mahpawng, npawng mungdu ni mahkra ntsa mung, shang lawm ai hpung shang masha mahkra ntsa mung, myu npawng sha ni hta tinang galaw ra makung mungkan hpe akyu hpyi hku na mung, myit hkrum ai hku na mung, lam shagu hte hta galu kaba sa wa na, ahkying aten jaw ai hpunau ni ntsa wa shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, dai na, dai na de, ning rai na, ahkying aten jaw nhtawm program lamang hku nna, anhte tsun dan ai hpaji ga hku na, kamung naw ra hpaji hku na, kanawn mazum ai hku na, n-gun la ai hku na, shawng lawm gun bai ni mahkra ntsa mung, Karai Kasang hku na pu ai ba lam n nga, ngwi pyaw nhku gara chyeju hte makum nna, sakse hkam lu ga. Anhte a shawng lam myit n sin sin ai mahkra hte a nhtoi madu jaw ya lu gaw, Wa chyu sha rai nga ndai, dai majaw Wa hpe kamsham nna akyu hpyi yang, Karai Kasang anhte myu sha ni hpe e, man nhtoi shahtoi ya myit law. Yesu Hkristu mying nsang hta akyu hpyi ap nawng ga, Wa Karai Kasang e. Amen. yang, gumrawng gumra mung rai, myit daw myit hten mung hkum rai. Nang tu ni matu myit matai ban hpung gaw, dai mung shakut yang du na hkra. Shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam tsun yu ai. Anhte amyu sha ni na rawt malan i, 63 pyi, 63 ning pyi hpring mat sai. Israela ni Hkanan mung de shang na matu dingdawk ai ni hkra, aten hku de bai shang ai hpe, Karai Kasang hpe ninghkap ai a majaw mung, Israela amyu ni 40 ning na mat wa na she, Hkanan mung de lu shang ai. Dai ni anhte amyu sha ni 60 ning, 63 ning hpring na 64 ning kaw pyi bai shang ai gaw, dai gaw du sai. Dai gaw anhte gaw da ai tara nkau mi, anhte shang lat rawt malan na, gaw da tara bai galaw ga, ram ra ai nga, nkau mi gai, Facebook hkan e gai naw rai, kaja wa nga yang gaw, anhte na gaw da ai tara, shawng nnan pawt galaw da, gaw da tara grai hkrak ai manu ai, anhte a mungdan shadik jahpang ai, awm dawm ai mungdan, gapdi na na, gapdi woi na ngu nna, ji yawng si zaw sai hku na, woi galaw hpang dat ai rawt malan rai nga ai. Rai tim, mi sanai, anhte woi wa ningbaw ni shut sha ai, langai hte lang tak lang, ningbaw gade galai wa tim i, anhte na awm dawm ai pandung gaw n du hkraw li. Dai gaw anhte mi sanai, Israela ni gaw 40 ning kaw pyi du ting, dai ni anhte amyu sha ni 63 ning hpring tim, n du si ai. Matut na mung anhte du na i, n du na anhte ya du ga, kadai mung n lu dawdan ai. Dai dawdan ya na gaw, Madu Karai Kasang sha rai na re. Dai gaw, anhte amyu sha ni yawng i, tinang na dinghkrai ni hpe n hprai sha, jut shara mi u shang lawm let, shang matut na mung galaw shang lawm na, ngut ai hpang, nambat langai gaw ahkyak ai, Madu Karai Kasang gaw akyu hpyi na de shang lawm ga, ngu na, ndram ni tsun mayu ai. Ya, aten shagu, galoi shagu anhte lamang amyu myu hku na anhte hpe i tsawra mi madun let, shang lawm ya ai, hkungga ging ai, hkungwoi sara hte sara man hpe mung hte, nu wa nji nban ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Ya, nang zawn, madung sumpyi hte shang lawm ai ramma ni hte, mahkawn yu hte shang lawm ai ramma ni, nu kanu num ni hte ya manu mana, kanu num ni hpe n hkraw rai nga ai ling lang, shanhte nang chyi ting, manu mana asawng la na, sai na n hkam de mawng ai gaw, galaw ya, kanu num ni mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai na ya, pa wa bai hte, shalai dat ya ai, anhte KNO ningbaw lang mati seng ni, bai hpren hku kawoi wan ya ai, ningtau mung du galaw, anhte ndai lamang byin na matu, ja gumhpraw hte bang ya ai, anhte na KNO hpung shang masha ni hte, anhte madu sha hte lajang ya ai, lang hte lang galaw ya ai, anhte hkungga ai, salang, 10 chye naw hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Ya na, hpa na lam hta mung, gala lamang ra kaw kaning, anhte ya na zawn, yawng tsun re wa sai, myit hkrum nna, shang lawm galaw na law hta rai nga ai. Dai majaw matut na lamang, galaw sa wa lamang hta mung, ya na chyawm myit hkrum mang lum det, du sa, shang lawm ya ri na mung tsun mayu ai. Dai hte maren, ya ndai poi lamang ngut ai hpang gaw mung, anhte madu masha hpe lajang da ai, ndai madu masha hpe mung hkru hkru krat krat, sha la na she bra wa ga ngu, ndai ram mi chyeju dum ga dai hpung dai yawng hpe chyeju ai kaba sai law. Anhte hpe e, lawt lu hkawhkam hte e, padang ai law jaw ya ai, dai chyeju akyu ra yawng hte hkum tsup ai, Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi kaw na, sharin shatai ai hkawhkam, mung sha, mungkan masha ni hpe e simsa ngwipyaw ai, baw de shangun sa ya lu ai hkawhkam, myit hkrum mang lum ahkying gumdin rai nna, shawng lam de magam gasat mahkra hte na up hkang ya lu ai chyeju akyu ra yawng hte gaw, kana de 63 ning, anhte malan ai magam bungli de seng ai, lam lu hkawhkam de seng ai lam hpe, Karai Kasang Wa gaw matut na hpyi nem ai de, hkying ten jaw nga hpunau ni yawng a ntsa mung, majaw magam dap mahkra hte ntsa mung, dai shawng lam de nga nga ai mungdan masha ni, myu masha ni, yawng hte ntsa mung, akyu ra tutnawng ni ya kaw na nga nga lu ga law. Amen. Kashu kasha ni myit dum nna ndai lamang hpe awng dang ai hku na galaw lu ai majaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe nachying shakawn ga ai law. Dai na anhte ndai lamang hte maren hkyen lajang da ai malu sha hpe chyawm sha di, tinang seng nga de bai wa mayu ga ai, Karai Kasang Wa e. Dai na hkyen lajang da ai ndai lusha hpe anhte chyawm sha ten hta, anhte hta ra kadawn nga ai lam mahkra hpe jahkum shatup ya rit. Hkye hkrang la ngut sai dai Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let, Madu hta sha na ga ai, sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Wunpawng anau ni arawn malan, shanning ladaw pyi grai ren masai, rawt malan salam ni mung kawm wa sai. Shang lawt lu mayu ai bandung mung, jaw zawn le zawn shata shai nga sai, awng dang dawng hpan sumri byam wa sai. Share ninghkring ni yawng mung, hkum hkawn taw sai gaw, shang lawm myit masin ni mung, chye na masai gaw.